Nili tum ladak thana long ane bang nang ko ke lalo nili phan non malom social media long nai post pitap ni phan nong no nang ke jo la so pu thak si nili tum pini thana long an bang nang to ko la si la bang ke tadu ka bi phan stame chuning ri lo so nong no ni phan nang ke jo pot dilet iglap nang po la pen FIR nai pi phan kumat si first ke posting ma ni walan si FIR ke ki pilo he la si hola bangge ni handia nang chu hanglo dilet elu po if it's tami kapre ka tumbang ke miliphan la anso sesi nong no nang ge jo thu no ani kan sama kado nili tumpini kedak khana lawan ke bang nang koke la nili bong mana nili ingji rapan penangan amun itum nong no ki jodo amachi adhe ka tumbang ansu se anong no ke jo ma alam ki putap komen halong ki putap amachi nili tum lam klarda chipilo Facebook along ta amachi adhe ka tumbang pinine dat amachi chidilet le dat amachi nili tumbang thana lawan ke bang nang ko lo tamela po la first ki upload cheng abang pi aphan si tami nili tum phone call pen alang liphan pulo kopi posinang lison upload ik delo pustami nili alang liphan arjulo bons alang bang fulo ni nona lom chethang ipik amachi nili ning ke kang amachi upload ik det posikipu amachi son ke nanglita approve ave pin pen ke nili bang pulo son upload le de nai pulo alangli bang chethaglo nining ke kang pen amachi alangli bang upload det posikipu amachi alangli bang phan pulo lamklar isibak chipida no pusin nili pulo alangli phan amachi alangli lamklar chipilo bon sitame alangli chidilet et sitame muneda tumbang ke screenshot cho endon si alangli a page long bang upload si la nili bong aphan nongno ki juno an ke tok thap ke tok pru an abang senon bang ke dak thana long anta nili bang ignan ko men nang mention det di men amen ke upload chenga bang ke tabita terang pi non FIR dang ki pi bang ki komara phan lo non FIR ke pi bang ke tabita terang pi phan lo alangli bang nilitum pudet apita me nani kopi ne mane an son lo mane la son si upload bom lo mane direct indirect pen si nilitum phan nang upload kichu bom lo so lam si nili bang ke FIR nang pinang ko lo mani nili tombang pulo masih lah bang ke lamklar chipi pamika sonde ni tom daning samjin po bosi mathale bons tamelang li bang pet lamklar bang chipi pedet amachi wala belek amune da tum sitame upload ik bom lo amachi la nili bong pini bang ke viral ik bom lo jo labang so alam ke laga hok kali pemana labang so alam bang ke hok kali maduta tinang ne alang li toklo bang long sarmar long chokadonji laso aprang pen antame hemlock sido lasi laso kitok ani tame hemlock sido lasi maduda manghunang ne labang ke non litum hem pen sinon wanglo manda FIR nang pira pen lo ahok alam kali pusi itum dak thana long FIR nang pilo bang ada bang hu bang pipan file report ma bang ko ana bang phu bang ke nitum mang doik pik sitame non bang ke la tabita terang pi langli phansi ni FIR pi pon lo lapen ST rong chitim pu labang rong checho ku ba sorry ni mistake la rong checho ku si Facebook rong chibi man alangi bang la nili bong pen photo chibira pet amachi alangi bang junono alam bang ke togi delo lasi majota ST rong chitim pu la Facebook rong dam te theklong ji non anta chidilet lelang bon he lasi laso thak alang phanta lasi FIR pidelo no no itu fair pipan bang so fair register man ta ladak bang register litum ladak FIR pen ladak thondam le he lasi dak nitum phan nongwe bang si sar nang le lang amasi nitum inghong det ponon amasi laso case register phan nitum dak si sar non nang li tum ke bakini phansi case register pilo jong si pini pen mat ne jong si ako upload to bong kuno pe nang ni sama ken pen kopi ko step deng ko on nitum pen stick pideng bang ke ini pen si nitum la bahani phan bang ke nitum da case register pilo lasi pini pen bang ko pen up
pen angko nut bahani ko dut selang bote la tum phan sitame amen lang pen nitum la angko case register angko kini pichu po mamala ke upload tum phan anke Saya siap jeng tulang saya. oh sir Lah non nang litung lah so nang litung pan lah nang jir pi pan upload ceng bang hedi. Lah pen nang litung sini tu mau kang menda. aprang pen da kachini ke ave sitame alang li bang kopia hotur polone ni tum phan bang la nili bong phan bang uploaded le he amasi nili tum la soju tol nangli pen ni tum thang kache bong ta ve aja ta ve nangli kopi potsi nang ka upload pilo ul ana nili tum arjulo amasi la so alam klarta alang bang chipidet api tame indirect pen bang ke alang li ta nili tum bang ko nang puthu bom amasi munit tum bang ke la hai alam pen macheng ko advantage to en bom si non bang ke penang anam ni tum ke viral nang kuri pilo nila nili bong akan Chalo, chalo.